tlhati e tlwaelehileng ya dinyewe tse tlwaelehileng. Re tla ke re tlo tota le yena Mosotho e motle. Ke la ka e utlwa taba ena ha e ya o hlopha mohwanto o moholohadi o hopotsang tonakgolo ditshepiso tsa hae. Re tla utlwana hobaneng selemong re be re lepela pele re ke re shebe dintlha tsena Mosotho e motle le wena o tla ke o tshwaele moo moeting wa rona ka mora hore re tle re qoqe le yena ka mora ka MRTV maqepheng a rona dikgokahanyong tsa rona tse fapakaneng. Re a fumaneha he Mosotho e motle o santse a le teng ka kwano Ntate Tsholo Thakeng ke mo beha ditsebeng tsa hao. Hela Ntate Tjeka o ya hantle Mhlomphehi? Ka nnete ntate wa mpona le wena ke hantle. Ai o monate ntate ebile o apere sa dioli. Ke sweditse mahla ntate. Ao Ka nnete. Na o ntso o tlola letsoku o wala tope tshweu matsatsi a kapa tseo ba nna iseletse ding. Wa tseba ke a sheba le nna. Hobane a se ka dinako tsohle o ka fumana go bapala ka moriana. Ha o le ngaka ho bapala ka moriana. O na le manaka a ko. O na le manaka a ko. A tswa ka nako tse Ka nako tse itseng jwale o sheba hore na maemo a pula a jwang. Le hore na a tjheba le banyatha le sehlopha sefe. Ntate re thabile haholo ha o na le rona ka tjena phutsalatsong bohlophisi mona ntate ba re o ile wa leka ho bua mane nyaka fataneng empa o tla Basotho ba tlo utlwana hore re le buile haholo ebile o tswa go le haka. Wa tseba ntate ke le buile ntate hlakana. Ke le boa bokamedi ba phutsalatso. Ke le ba lo wena o le motsamaiso wa lenaneo ntate. Hore ebe le la mme. Ante ditaba di teng di hloka dibuka. Ho sena se kgotletsane sa nako re ntse re bana ka nako motla fumana go Basotho ba di batla empa nako ha e dumele mme ka nnete ntate ke lebo haholo re be letsatsi la ka jeno ka bothiremaneng ya letsatsi lena ke teng re di bue re di otle di fela mona o bua Sesotho fela se kgwelethaneng Sesotho se kgwelethaneng hai wa nkimetse Sesotho sona ke tseba se qakile se kgwelethaneng hela batho bana ba go tea party mona ke nnete ya dipolitiki wa tseba ditaba di ngata tse buang ka nna mme tse ding ke na le utlwela ho njolo ka wena ho ntso thwe ke tsa ka tjena ebe le nna ke di bala hona marangrang ke di utlwa hona diyalemoyeng tje ha ke so di phutsalatso tseo mona phutsalatso tsona ka nnete ne ke ithuta hore e fana ka ditaba tsa nnete ha o le go fetisa tse tswang mo monga tsona jalo o tla fumana hore ditabeng tse ding ke se ke utlwa taba e amang lebitso la ka ebile o thuyetswa ke nna fela bele le nna ke e bala kapa ke e mamela jalo ka ke sa etseng ntate ha ona taba ya mofuta o jwalo mohlomong ke ditaba tse le go batho ha ba disitse ba alositse ba ka re mohlomong tjeka o habile mono mme ka nako e nngwe ha ke na tsekisa Mosotho maikutlo a hae hobane ha ke re ntate Hlakane ho na le batho bana ba ile ha ba shebile ditaba tse etsahalang di etsahala tsa kajeno ebe ba di kopanya ba sebedisa kelello tsa bona ho ka lepa se ba mohlomong se ka etsahala hobane ba ithutile ka tse tshwanang tse ileng tsa etsahala pele hore nye ona qalethe a nna etsa ya kankane a fumana a sa bitua ka ntwa hae jwale mohlomong ka nnete empa ka ona motsotso ha re bua a ye ka nnete ke Mosotho a nang le thahaselo ditabeng tsa tsamaiso le puso ya naha ena ka kutlwisiso ya hore Lesotho ke la bona kaofela ntate ne ke tla hona mo ntate tjeka ke re nna ko hlalosetse ka bokgutshwane fela hore molwanedi wa ditokelo tsa mantlha tsa botho o hlo iqale mo o itlhalose nkgono mammogo mametsi a le kwana qoting e mo mametsi a kae kore re fapakana a re bua ka tjeka re bua ka mang wa tseba ntate Hlakane ha ke na e bua ka mokgwa ka reng o thatafetse ke ena lo fatshe ke Tsholo Thakeng ke tswetse le kokwaneng ha sa kwane mane kgolong ya ka tsa mona ba se ke re bua tjeka o tla mmema ka tsatsi le leng ke tlo hlalosana ditso leno le tjeka tlewa ntate le taba ena ya hore ke molwanedi wa ditokelo tsa mantlha tsa botho ke taba e ntse ke e fuwe ke batho ba disitseng hore na ke sebetsa dintho tsa mofuta ofeng ke di atamela ka sebopego sa mofuta ofeng ke a kgola ntate ke phela Lesotho le lo re letsatsi le tjhaba le letsalang di etsahala re ya di bona mafapheng a fapaneng a bophelo jwale ke mane mo ile go tla bona atjhe ke ile ka hola ka ba dilemong tsa bongwana ke ne ke sena kutlwisiso ya dintho tse ding tse itseng ka ba dilemong tsa bohlankana ke mo ke ile ka qalella ho mela kutlwisiso ya go ho tjena mme ka nako ke ne ntse ke fuwa thupelo ke tle ke hlakisetse Mosotho mamametseng phutsalatso a le teng hore ntate ke ka thuto ke a gente
o a gente ka thuto ntate go tswa sekolong sa ne se solo sa setšhaba fela ha ntso ditaba tsena ntse di kopana tsa kgolo tsa mo phelang teng di kopana le tsa thuto o qeteletse o ba le kutlwisiso ya hore puso mona ditaba di tshwanela di etswe tje ana jole tsela ene di tshwanelang di etswe ka yona ana mo Lesotho re batla re ipapisitse le tsela eo ditaba tsa puso ke le ke la ke senda ya setšhaba ka setšhaba gobane mofuta wa puso taeng ya Lesotho go a setšhaba ka setšhaba jwale o tla ithuta gore puso ya setšhaba le ka setšhaba ditebelelo ke tsena ana re ka re Lesotho mo re atametse se lebelletsweng pusong ya setšhaba ka setšhaba ntate ke dipotso tse ipotsang tsona o le motho mo dutseng teng ha o so sheba o tla mo sheba gathi ke qalelletse o mela kelello ya o sheba ditaba tsena pusong ya ntate Thabane le ntate Metsing hantle nna ditaba tsa puso nka re ke qalelletse o di sheba ha ke tsebe mmuso wa nene ho no thwe ke morao ngona ditaba tsane tsa LCD epitepite ka nnete ha ke di tsebe netse ke fokola dilemo le be bang ba botsa ba tjeka eno o tswa ka ya ka nnete mpa ke le tshuba ba fela ha ke moholo haholo dilemo ya nta ke boemo bona ba letlalo lena la ka fe e ka go ikutisa monate gobane le wena o le bogile nakong tsona tseno tse e le gore puso ya kopanelo ya ntate Tom Thabane le ntate Metsing ke temo motho o no sheba ke hopola ebile diphuputso tsa ka ha ne ke ngwana ntho bitswang dissertation boemong bo lengolo lena ke na le lona ne tlile ke ngwana ka tsona ditaba tseno tsa puso ena ya kopanelo le nka ofela gobane kelello ya ka ebile le kutlwisiso ya ditaba tsa puso hona moo jwale o a sheba gathi bo ntate bana ba ka nako yana ya boikilo ba re tshepisa re a di dietsa re a tantsha ba bang re tshepa ka nnete le ka tiki wa nna tsena ha di ka etsala Lesotho e tla ba Lesotho le tla nate fela Basotho kaofela wa tla ha fihla go etsala ho fapanela go tshepisitseng ba dikgetho di a ba hlola ho kena ba bang ba ntse ba tshepisa qetello ke qeteletse ke hai ba ne ntate Matekane gore ebe re mona re tlo bua ka ke nna ke tlo bua ka puso ya ntate Matekane ke bua ka ntho tsa gale ke bakala ke a letsa fela ho jwalo ntate jale ntate Matekane yana ona nthabisa ho ke ne ke qala ho thabela ntho bitswa mo politiki jwalo bophelong ba ka gobane ditabeng tsena motho wa ntse o di sheba o qeteletse o di ngala hore hai batho bana ba politiki ka nnete ho bonala e le batho ba tlang ka ditshepiso tsa lefofu fela tse ba ke ba di phethatsa ha setjhaba se ba file puso ka menwana ya sona ke qeteletse le ntho tse mana jwalo ka batjha ba bangata ke dumela gore bophelong ba motho e mong le mong ho fihla nako ya reng nna ntho ena ya politiki ha ke kene ke tla shebana le mabaka a bophelo ba ka ke bona na ntsamela jwang jwale ntate Matekane nako a fihlang kore ke ne be ke thabile jwalo ka eka RFP ne etse tswa nna ke le motho he utlwang bana ke thabile ke re kgetlong sena ho tla ba fapaneng mme ditshepiso tsa hae ka dinka ka nama ntate ka dinka ka sefuto gore kukwa ke sa fumane hore na o tla ba sa diphethahatse tla sa mabaka afe hobane ke ne ke na le taba e ne dumela ke Basotho ba bangata gatsho ho fapana le ba bang ba tlileng ho yena e re ka re ne ba tlile tšhelete yena ge o kutho o na le e ngata ho ebile a ka kadimang yona naha jale ke ratše motho a go ileng ga kalo ha a tla tšhelete eno ke mophulisi wa gona jalo ka ele ga moreya ke dumela ke e mongwe wa batho la ba moreya le wena ke ne ke le ka pele ke dumela ne ke le ka pele batho ba mo ile moshe o la ke ela moshe wa Basotho bona ke bona moshe wa Basotho ka nnete ke le ka go hlalosa gore na o la a bote ho fihla wa hae ka ga se diketso sa dipolitiki se ile sa thabisa pelo ya ka le ya Basotho ba bangata go le bokae ntate jwale o tlile a di etsa ditshepiso mme ditshepiso tsa hae ka ukwa di atametse ditletlebo tsa gona ho feta mo politiki e mong le mong e ngileng ka mo mamela hore ebile o bua ka tsona ditaba tsona tsane tse setjhaba se sa leng sella ka tsona dilemo tsena ebile jwale a na le tlwaelo ya ho sebedisa lentswe hang ha ke nka puso ke tlo etsa tjena hang ka bakara ke ebile hore hang ha kuku ya bala dinako tse telele ka morao re mo fe puso gobane ke hopola tshepiso e nngwe e neng thabisa ya hola ha ke hloke le ho tswa ke palame sefofane ke re ke ya dinaheng tse ding ke lo qolotsa ke batle
batho bana ba bitswang batsetedi ba sentse ba le ka borogong ka mo tsene ke so ba bone hobane ke ba tselang nganga ka mabaka ke re motho o mongwe wa tsebana ba ho kae a re empa ba ka borogong ka moo ka hobane ke tsela ba masego wa holo e ka nna ba madibong a nama ba emetse fela hore le mphe menwana ha le qeta ho mba menwana ya lona hang fela ba ke ka re yenwa ke ko ga bua ke sa tsebe gore na jwele ke tlabe ke batla eng e fetang eno ha ebe batsetedi ha re ke tlo palamanonyana tshepe ke ya kwa moseng o re ba ka borogong ka mo ba itlhokela fela gore motho a kena ka lebokoseng a fane ka monwana wa re ke ka batšhe ke tšhentate tlhakane ha ke tsebe ha e ba tabe e fapane leina ha e sa le re theamegane jale o ka go makatsang re bona ebile le ba ne sentse ba le teng ba olla tse teng ba phuta mehaswana ya bona ba e tlaba ka monkgwana ebile jele ba tsamaya ba sia diboko ba bang ga ba patala batho kore ke re haiko e le gore ka pontate matekano na sa tlhakisa gore na ba eme ka tlhakoreng lefe la borogo gobane o la re ba teng ka borogong ga le nkgetha fela ba tshela jele ka nna ba ne ba eme ka borogong ka tlhakoreng lena la rona ba emetse gore ga re mokgetha ebe ba tsamaya ke keteletse ke nana yone ke re ga re ka ba ga botsa re le ga potlakela go didietsa batho ba ka borogong ga re fana ka menwana fela ba tshela ya ba re botse gore ba ka tlhakoreng lefeng la borogo ke tle re ga ba tshela go utlwe gore na ba tshela ba kena kapa butla ga tla go tselo tse thata ha re ke re qale ka mo mabane ha ke tseba ha ba o no ile fela re ga tseba hore o so hlahletse nyewe mo mapolesa le mafapha mang ba o hanetseng ka polomiti ke rata hore ke re qale mo re tla nyolla re be o fitla mo ditshepiso mabane ditaba di tsamaile jwang tsa go mamela hore na nyewe e potlakile ka batšha ditaba tsa go tlantate di batla di le manekiniki tsena mme re tloa fasola manekiniki ana gore mosotho e molemo a tle a utlwisise hantle ke a gola ke ne ile ka kopa tumello go latela dipeelo tsa molawane le wa dipitso tsa setšhaba le mekolong ya ntate kgaolo ya boraro ya molao ono ya supa gore mang kapo mang a batlang go tshwara pitso ya setšhaba kapo mokoloko o tla tsebisa ka mongolo matsatsi a supi bonyane matsatsi a supileng pele go letsatsi la pitso e jwalo kapo mokoloko o jwalo ya o kametseng sepolesa sebakeng se bang pitso kapo mokoloko o jwalo se lo tshwara teng ntate molao ono o tshwere go re tla tsebisa ka mongolo hantle ya go jwale ka la tharo Tshitwe ebile nna ke etsa ntho ntate Tlhakane ke ke qale pele ke lo botsa ha ebe ke hloka go tloetsa ntho mo Afrika mo ke tla phutsela tso mona ke tlo botsa gore taba ya mofuto e tselle sebetsa ba modlo mo ke ntse ke tseba le gore na le sebetsa ba ke tla rata go igodisa ke maponeseng mo no Maseru Central Charge Office ebile ke ne ke qadile headquarters a beng ba toropo ke kamane ka Central Charge Office mme a ke dila ka teng ka re ke na le morero wa o etsa mogwane le tlo ntlhokae ba qala ka gae mohanto o tshwara le motho kapo le mogatlo ke mohanto o jwang ba kwa mofuta ofe a ba tata o di botsa ke ga ke mohanto o yang o tuna go ebe so thwe o a tseba tuna go go tlo mo etsetsa manto ke ga ha so tsebe o tla tseba ha se ke tshwere permit se ke tshwere ntwe e tshware ya tumello e tswang holo jelo ka ha mola o supa o ba nka se o tuna go ke soka ke hlakela o soka le polomi ndate jelo ku utlweka ho ya ho tuna go ke mogahlelo wa bobedi e seng wa pele a ga nnete ya ba ka nnete ba phiella hore ke kope ke mo tsebise a ba ntumelle jale ka lo phetla mola ona ka ba ka fumana boeletsi agente nga ka ipeko lo yena o le agente o tsotlo ka gore o ye di agente tse di ka ya agente nyaka ya nthusa o toloka mola mola ono ka bela gaolo tsene tse supileng tsa mola ono ntate ha ona le mo di buang ka tona golo le hangwe fela ebo gore ha ona mola ono o ba le o tloa gaolo ya pelo ya bosupa ha ona mo re ntona go bele ke ebe bona ba le ba phetlile ofe go bane mola o re ke tlo o bona ke le bona ba mfitisetsa o tona go ebe se ke ngola ke ra ke ba dile mola ha ona mo ntona go ka ho ke re lona le le sepolesa o ngolla mapolesa le le sepolesa
ke kopa polomiti gobane molao o supa lona jalo ka ha ke le Mosotho a phelang ka ho ikobela molao ke phela ka lentswe la molao e seng ka seo motho a njwetsang sona ho sa tswetelle boemo ba hae molao ha o sa re tonakgolo ha ke na ba ka go tonakgolo le yena o tla mmakala go tlo etsang go nna molao o sa re o tle go nne ke nnete ka ngola ka nnete ka ba bontsha taba tseno ya ba sepolesa sa Motlotle ka nnete ntse se re qhaqea le molao ona re a o bona empa rona re re o ye ho mohlomphe itonakgolo atjhe ka nnete le nna ka re qhaqea ha molao o sa gobane kutlwisiso ya ka molao ntate go ka hodimo motho e mong le mong molao ha o sa re ke ye ho tonakgolo ha ona mohlang ke tla re ke ya ho tonakgolo ke lo etsa molao o sa re ke ye ho tonakgolo ho na le ditaba tse ka ntlhokang hore ke ye ho tonakgolo mme tse ntlhokang hore ke ye ho tonakgolo ka molao ke tla ka nnete ba hanne jwalo ho fihlela hwa nna ba le dipuisano ka mehala ba nna ba hana ba monna tjeka ha re tlo tla go fa polomiti ha ile fela o sa ye ho tonakgolo ke mane mo e le hore jwale ha se ba hanne jwalo ebile ba hana longo ke tle ke tlhakisetse Mosotho ba ne ebile ba hana longo hobane ke re ngolang he hobane wona molao o re ha le hana le ngolle mme le qaqise mabaka a lona au ha ke mona mo ileng ba hana le hona o ngola atjhe ka ga kona jwale ha rena ba ra tlodisana gape le sepolesa ke motho a hlomphang nketse ka o phiella ka ntho o so e hlakisitse hore wa hana mme ka bala kgaolo ya botshelela ya molao ono hore moemang sepolesa se se hanne o nke boipiletso o ye ho letona le ikarabellang ka la gobong kgweding ena ya Pherekgong selemong se hodimo ka ngola boipiletso ba ke ngolla letona ha le swara le gona jwa le lena le odi ke phutsela tsong mona ke ntse ke so fumane karabo ya letona mme ha ebe mohlanka o ngolletswe ha sa arabe taba eno ha o ka feta nako bonyane ya dibeke tse pedi e nka hanne hobane ha o tlo thola bosebeletsing ba setjhaba bosebeletsing ba setjhaba ha o thole ha Mosotho a bua le wena boemong ba hao ba bohlanka ke tokelo e bile o tlama ke molao hore o mo arabe hobane o ile ofising eo o itlamela ho lo mosebeletsi ke a utlwa jalo o sa araba ke ha re tlaisa ditaba tsa rona kgotla ke ne ke dilelekela jalo ke re tena re bitla kgotla hobane re potile methati ena kaofela mme re ntse re thula lesho ntate jwale ha re bitla kgotla ke re bjala ho bitla kgotla molo tlameha taba tsa ho di qaqa di hlake hantle o bo jwetse le lekgotla hore na o batla di sebetso ka tsela e potlakileng ka mabaka o tla beya kapo di kenelle le thathamong le tlwaelehileng la dinyewe jalo ho na le taba ena na ntate Hlakane e le hore pele o fihla kgotla mole di agente di dilafatse di a shebisa ntate ba mmuso ka nnete ho latela hore ba sheba le go le batlelang khona ba tswile jale ba bua le agente ya ka ba re ntate re sentse re sena kutlwisiso gore na maponisa a hanetseng ka tokelo ena ya tjekatjeka ke di agente tsa mmuso jalo lona jalo ka ha ile le buella maponisa a botse maponisa re ha re hanela tjekatjeka ka poloni re mbile ga mo kopa gore a se ka tshwara mohwanto ka kgwedi ena ya Tshitwe hobane ho sontse le ntho dingata tshubuhlelano e tlang ka ratoropo e sentse e le ngata ke maponesa ha sa bua di agente tsa bo ntate jwale ba re re sentse re le sepolesa se senang thepa e lekaneng pele re ka se ya gole ka nako ena ya December kapo rona ra ikarola hobane jwale tshubuhlelano e ngata re kopile tjeka hore a ise mohanto wa hae kgweding ya Pherekgong selemong se hlahlamang jwale taba ena ya makatsa re empa lengolo le ke le ngotseng ke kopa polomiti le la hlala supa la re kopa ho tshwara mohwanto ka la tshilela Pherekgong selemong sa 2026 jwale ha le re le kopile hore ke ise mohwanto selemong se hlahlamang nna ne se ntse ke ngotse mona wa bua na polelo ya bona re ke mametse thuleana le ditaba tse ngotsweng fatshe tse na le bopaki bo tshwareyang taba ena bolela fela hore e ne mpa ile ho iphosisa fela e ne mpa ile ho iphosisa fela mme le bona ba ne ba tseba ba elelletse go bantse ba iphosisa fela ba ne ba sanana hore ditaba tsena di ka fihla mona mo e se di le ka kgotla jwale ba tshwanela ho lwara jwale ntate letona lona ha le araba boipiletso wa ka ke letona la Motlotle ile re taba tse jwalo ha
ha ke qala le utlwa hona ba ke letona le isho ke letona lona le ha ke di tsebe le di tsebe le go na le taba e tseneng tse tsala le ka le laka ha ke etse he ba empa go na le bopaki bo tshware ya gore lengolo ke le se le na le ditent le metekino ofising ya letona he ba le fihlile ke lena ka le khwaile dipampiring tsa go ke le letona tsona le bile re e bile re ka ba ga mofa phemi ke letona le ga ka nnete ka ba ne bile ke tokelo ya hae ge ka ba ga mofa polomiti jale di agente di se di shebisana le ka ha re sentse re sekametse ka hore re tlotla re fuwa re tlo le fa polomiti na go tlokala re mentse le tsela pele ka nyo ke wana mane mo ile go mo ahlodila ga di agente ha re emeleng letona re tle re bone gore na le tla fana ka polomiti na mme taba e ge se ke be ga e sebetsa e potlakile go fihlella letsatsi lena le re tla re jele letona le lona go bonala le hantle e leng letsatsi la mohanto la 30 kgweding ena ya Pherekgong e leng gore letona tebello ke gore ka jeno ke la 27 go jalo letona le lebelletse gore le o fe polomiti pele go la 30 boemong be e le gore la 30 re tla be re sa fumana polomiti ke mane ne monyewe ena e tla tswela pele e le nyewe e potlakileng gobane jwale tsatsi la mohanto le tla be se le fihlile jalo o tla botwe ha le a fa tjeka ke mane mo e tla tshwanela e tlole dinyewe tsena tse ding e sebetswe e le nyewe e potlakileng gore ne ke batla eno ke e hlakile ke taba eno e bile le puisano e le gore batho bona sentse ba neekana e mo ga se nna entseng tjena nna e bile ha ke a bona le gona le ditaba tsa mofuta o tjena he ba e mo sa itshola go tswa bile o ke kopuwe ke re o kopa motho ga ise mohanto kgwedinyana sa ntse a kopile ga o tshwara ka hantle o ntse gore jwale taba ena hantle monana ke a gola ke mpa fela ke wa aletsa ke batla re fete dipapatsong fela wena ntate tjeka ke a bona le ka bona ka MRTV Basotho ba o thabetse haholo ntate shebile le dipalo tsaka ke a bona dintho di a nyoloa di a hodimo ke tla ke bala maikutlo a Basotho agente ha o ke ma agente ya ka ke advocate Temple Sudu Temple Sudu go jalo e tshwara jalo Mosotho motla ke betsotso e mehlano ka mora hora ya bo robong ele la bobedi bekeng rena ka dipapsing tsa gaso le ntate Tsholo Thakedi ke tjeka re qota ka ditaba tso a ntseng a di lohotha Mosotho motla tsa ho hlophisa mokoloko o moholohadi o tla o hlalosa hore na o rata hore o tlo bopejwang obane ke nka mohlalosa ntse le motjha Mosotho motle na o lwanela batjha o lwanela Basotho kaofela re tla kena ditabeng tseno tsa mofuta o ne Mosotho motle la re tjeka ndare ha re ba la re khutlela ditsebeng tsa Basotho ke a le wandate ha re hatele pele ba le re ka se go tlile hore ga setse ka matsatsi a ka tlaso wa mahlano le tona re tla be le o file polomiti ya go hlophisa mokoloko ke tebello ya rona ke tebello ya rona e kgolo eno hlalosa mokolokona hlalosa mohanto ona ntate o hantle o batla ho etsa bang o tlo bopea jwang mohanto o ntate kwa bomang kwa batjha gobane motjha re a tseba o bile wa botsa ka mane ka holonya le boka Manthabiseng o thobile ha eba o no thobile sponsor ntate bana kwa batjha kwa batho bohle kore kwa a go hlalose mohanto no batlang ho hlophisa ke a le ntate mohanto ona kwa Basotho le hoja ha o ka thola wa sheba ke ka lepele ka hore na ke mohanto wa sebopego sa mofuta o jwang ntate wa tseba mohanto ona ke tla o bapisa le mehanto e kileng ya ba teng ha ngata mehanto e nka sebopego sa rona re le setjhaba re isa ditletlebo tsa rona ditaba tse re tshwenyang gore ka bokgutswanyane ke mane mo e le re setjhaba re ka re sisa lengolo la maano a sona e le setjhaba mme a batlang a kenge tshebetsong ke ba tshwereng matla a puso ona re le setjhaba re batla hona empa ona ke dumela ebile e tla be le wa mofuta wa ona wa pele o yang re tshwere le thathamo la maano le ditshepiso tsa mohlomphehi Tonakgolo hele re na le potso e nngwe fela ya hore na ditaba tsetsa hao tsena o felletse kae ka tsona o so le ha kae ka tsona a go re jwetse hore na yena ya pele o e qadile ha ebe o e qadile o so le ha kae ka yona re lebelletse go e phethetse neng ke mohanto o lo botsa dipotso fela re tsena ka nnete ke le ka ha re ske ra ya nka tsa go
ha se ha so re tshepisa o theola theko ya motlakase ha ke hopola a re tshepisa o theola mme ha ke na ba ka yo mohlompe itona go lo ka lo motsana o baneng motlakase o le odimo fela sa ka go tlo theola ha ke hopola ke la go tlo theola e sa la mo mera ha o tshwanela o bua ka ditaba tsa motlakase go la nna wa hla ditaba monana makaleng a e kang ana parlamente e kang bo PAC ga bona ntate ho nyebekollo motlompe itona golo ha ka bantsha le polelo e lengwe fela ditaba tsa mofuto e kang mo jwale ha re o motlompe itona golo re batla o etse tjena le tjena re batla re motlompe itona golo mesebetsi ele e dikete tse 70 tse le re beke tse pedi entse tse pitso jalo wena ka wena wa boela wa e fetoela ka go so re ke 76 a metso mmedi e kae o la nka leeto khatlano le polelo no e buwa wena o tlo nka mae go bane ba tsetedi ba ka go go bana belo so nka leeto selemo sa dikete tse pedi 22 ya metso mmedi e bile ne le magi wa re ha o khutla ho yengwe ya dinaga tsena tsa batho ba mahlo a bopapi hlahlenyane ne ya Asia o tlotla o tshwaretse batjha ba Basotho a kena ba kae bana re ba bone ke tsona ditaba ntate ke dumela ha nka lokodisa ditshepiso tse mohlompe ka bokgutswanyane ntate ke mohwanto o le re fela mohlompe itona golo o ha kae ka ditshepiso tse o di tsebiseng setjhaba sa Basotho o a di tseba ha e bo di lebetse go ngolletse tsona ke tse o ikhopotse tsona mohlompe itona golo o la ba thabisa e mongwe wa maparamente a gale haholo ke dumela ona jwale e le parlamente le ngile nako e telele ka o fetisisa nneng ya setjhaba ntate monyane molele o na thabe haholo ha hore o tlotla o tlosa merokotso ya mafura ya matlo le motlakase tsa maparamente gore o ntsa hla le maranga mona re councillor boy o bapetse ka monna moholo le taba eo le yona re hloka hore a ka lo re hlalosetsa ka yona ha o no itse o tlotlo hobane re se re bona ka lahlano kgweding ya Mmesa o se o ntsha tsebiso ya mmuso ka sebopego sa gazette e re merokotso ene a matlo ke nyolla ke ne re na mono le ntse e tla ba ke a e tlosa jale ke bona so re ke nyolla ho tloa ho dikete tse tharo ka kgwedi se disa dikete tse hlano jale ho swetsa tse jwang ka pole ka tshepiso ela etsa hore mohlompe ntate monyane moleleki a re councillor boy ke ditaba tse re hlokang ntate Matekane a ka tlotla ga ba ka tsona tseno ntate ke se bopeo sa mohwanto o na entseng go hlophiswa ba boemong bona ke mohlophisi fela mme batho ba utlwang hore taba ena ba hloka ba karolo ya bona ya yona ke bona be re tla tsamaya le bona hore potso tsena di hlakile hobane mona mohwanto ngwana ntate ha re hloke batho ba re ai nna ke batla mohlompe itona golo a re rekele dikoloyana tse mabidi a mabedi re lo rekela maqhekwana ditlhoko tsa bona jalo ka le tona la ditšhelete ne le re batjhaba etse jwang re hloka fela gore mohlompe itona golo tseo wena o la di etsa o ne o sa suptjwa ka sethulo di kaena yanda o ntse hlophisa mohwanto o le mong kapa o na le Basotho bao emeng nokeng o mpa o le ka pele fela wa tseba boemong bo ke mong ke motho a ratang ho qala dintho ha ke dumela ntho ke rata ho e qala ke le mong ho e qala e seng ho e phethela ho e qala fela ke le mong hore bonyane ba tlang ba kgahlwe ke taba ba mphumane hobane ke bona ntwe qalwang ke batho ba bangata e sa qaleng qalo ya yona e hlile boima go tlo fumana hore le eme mono le agega ha e tla ne e qale e mohlakwana re ka e shebisa kwa jole boemong ba o qala ka nnete a tseba ke ntwe ke ikarile ke le mong mme ke tlo mema Basotho ha ke se ke fumaneng taba ene ne maponesa a hanang ka yona o lampa fa o so ya papatsong fela ntate o nona le tabe ke batla mo ethetsa ke ba mmuso nyewe o tsebentse ba batla hore re hule ba mmuso ba batla hore nyewe bo nyewe ne lo ba kakala tsantete e lo ba shebisa udi gore ke diagente tsa mmuso di re o ba neng ntate nyewe ena ka sebopego sa yona e kenyeletsa kgatikelo ya ditokelo tsa mantlha tsa botho le tlakana go na le ditaba tsene tse hlang ka molaotheo ho thwe ke ditokelo tsa mantlha tsa botho ha o di kope ho motho hore di o natefela o phele ka tsona ha wa tlameha o lo kopa mo tokelo ya o phela fela hore ebe wona jalo wa phela wa hema nna ona le motho wa lo kulotseng ka taba eo ho tloa ha batswadi ba hao ba ne ba o lebelletse
go fihlela o fihlile lefatsheng mo ha o so ba o kopa tokelo o phiri ho mang kapa mang hore ebe phirimaneng ya letsatsi la ka jeno ke phutsela tsong mona re bua ditaba tsa setjhaba a endad ha re a kopa o mo ke tokelo eno ya ho kopana hore ebe ntse ke bua ditaba ena ka tsela ena ke buang ka yona ha ke a kopa o mo hobane ke tokelo ya ka ya go bua ditaba jalo hobaneng ye ya o tshwara mekoloko ho so di yona ke lo ikopa nyewe ya rona e sisinya taba eo e re le khotla la molaotheo le ke le shebe go molao ona ha o lo temane ena ya bosupa e re nje le re tla tshwara e re ke le shebe le shebe gona ha e thulane le dipeelo tsa molaotheo mme a ka la bebele be ya go hlana ka pe thulana le dipeelo tsa molaotheo ke mane mo e le go jwale boemombo a ka nnete molao ono tla me o phisile o le go hlakolwe ge go hlakolwa ha ntse re be le go batla go bula phenyeng o ba le ge gatetse ke sepolisa se tla nako yotlhe ha ba sotho ba re ba kenya tshebetsong tokelo ya bona e be sepolisa se ha sepolisa mosebetsi wa sona ha se o hanela basotho ka ditokelo ko ba thusa o natefela ke tokelo tseno e be ba di tshireletse le mona mo sepolisa se se ga le ka se kopane go ba sepolisa ke mo go temana engwe le ileng hantle ka molao ngono ntate engwe fe ke yana ke kgaolo ena ba go fe e reng ge ba tsebise o tlo utlwisisa ntse le eno ntate hlakane le mosotho a mametseng putsela ha e re ba kope e re ge ba tsebise tsebiso ke ntwe bona tseba hore ka letsatsi le itseng le itseng ke tsa tjena ke tsebiso mme tsebiso ha ena kapo che ha o tsebisitse o tsebisitse o ka se hano o ka se dumele empa kopo ke ntwane e sena le kapo che wa utlwa ntate jale ha ebe molao re tsebisa tsala e re ha se ke tsebisitse motho kae ka o sohla hore a dumela kapo ha re ke molao hore wa hohlana ka bona jale bile o hohla le ditemana tsa molaotheo mme o pola hore molao o molomong o na le ditemana tse hohlana le ditemana tsa molaotheo molao ono ka bona fela otho o fossaetse mme ka tsela e jwalo le khotla lena le matla hore le o phesile jale ha ba re ba ka fa permit thapedi ya rona ya pele pampiring tsena tsa lekgotla e ne le hore lekgotla le laele mapolisa ho etsa mosebetsi wa ona e leng hore fa permit e seng ho hana ka yona hore fa jale thapedi ya bobedi re e bile lekgotla a kwa shebeng molao re bona e ka re elelletse se re elelletse go molao ona o thulana le ditemana tsa molaotheo mme o tlameya go hlakola jale ke mo e le go ba beile mopatisane ngwana mo ba se ba tshilo ba jale re bula phenyeng go tla ke le hore la re fumane permit nya o entse tsela pele le nyana ntwane mo atlhide itseng ha re shebeng ena ya permit pele hobane ha le ka thola permit taba yana ya o potlaka e se suta jale se go tlo tswela pele ka re shebe hore na molao ona na ke molao o tshwanelang hore ebe o teng ene le khotla le tlo hlakola jale ke mo beng hadi ba tshwile ngwana mono ba nna jele le hore ba sotse se ba tlo tla ba etsa mohwanto nako e ba batla ha ile bala ba entse ba tsebisitse sepolisa e go etsetse matlalo go nolo ntate andate ke bolotse bolo ha e bolotse ha bana ba kena kapa batho bana ba bitswang bashemane ba kena wa tseba ntho ka bo yona fela ke bitso sepolisa se a tsebiswa siaya mosebetsi wa sona go lo bona hore ha ka dimedi huba ha ona a tsamayang ka thoko molao e re ha se ke bitsitse kgaola e bontsa lahlela fela mme ba ba teng ho bea maemo taolo ga ba hloka gore la re etsa mekoloko e isang ditletlebo tsa gona go tona golo o bona motlhompe e tona golo le muswae ba makatsa mekoloko yotlhe isang ditlatse le medidi etsane ha ba e hana ho ha o etsetsa mehlala ntate ya megwanto e bileng ka gana ka mona e dingwelletsweng ka go panya gantsi fela gobane fela isa medidi etsang batho ba re go beela moo heba motlhompe e tona golo lang ka leeto a ya nthong e bitswang SADC summit mane nageng ya Madagascar go gutleng wa hae o la go tlantse o thwe go no bua taba e sa ntlhakeleng ke le motho ba ke batle ditaba go ntse o fela o ntshitse Lesotho melomong ya dinaga tsa matjhaba mme taba e nono ka ba ka ukwa e tolokwa ka go o ga ile disoto jala ga ile disoto e bile ba Sotho le mmengwa gore le etse mohwanto le lo mo kgatla metsamane be ba mafofaneng ka pele ka potlako fela go ile wa etswa mohwanto taba eno ke mohwanto o ile wa anane ka o panya gantsi fela ya ga ha thewa sefofaneng ya ba Basotho ba kgopokane mo dikoloi di tletse tseno ka se bopeo sa mohwanto o no isang dikatse ha re kgaola selemo sena sa ngwahola se tswa go dumela ho entse mohwanto ka ga toropo ene e kgolo ya Masela
se di ka dikwe seno se seholo mono ho la etswa mohwanto mona ntwe di tswang makwanyana square ho etswa mohwanto ha o kwalwa ditse hobane ho no le di diletswa metsi le di gosare tse laetang mono ke bone la eso kwana thiwa ke di gosare tse laetang mo ha ke tsebe marapo ke ana tate ya khabisitse metsi a tsagatsa le ha ke feta mane ke a bona a tsagatsa ke re bana e ntlentwena ke a bona na hobaneng ho no di dietso ke mohwanto ntate hlaka tswela pele wa isang ditlatse empa se re qala re empa jwale ha re a kgotsofalla mo banna re a hloswa re beua moipeng ho so da kopang etsang kgwedi be di be pedi re ntse re kopa fela o isa jwale ke se ke itutile o ne pa etseng ko isa medi di etsang o isa ditletlebo teng ebile ona ka ha o isile ditletlebo o lo botsa o isetsa potso e le nngwe fela ya dadi hona le go potso ya gajwe ka nnete jwale re be se re ikeletsa le agente ya ka batho ba ile nne ba qosa ba fuwa dipemiti fela ba ne ba sa qose ka sebopego sena sa lekgotla la molaotheo ba ne ba soka ba kopa lekgotla gore ebile ona molao a go tlo o shebeng jwale ha re qeta ho hlolela nyewe ena hodimo jwalo ka ha re lo e hlolang ya ntate re tla be re buletse basotho phenyehe gore basotho ha le batla go gwanta le tsebe go wa lona mosebetsi e se le o tsebisa sepolesa fela yane a go ntse ho dipemiti e tla be fedile hobane e gohlana le molaotheo ha ona mohlang tokelo ya mosotho e hlokang polomiti ke a phela ha ke ha re kwetse ka polomiti hobane jwale ka ya dipitso le dikopano go hloka polomiti go lo batoulo jwale ba re e huleng re ha re e hule re tla hula thapedi eno e le nngwe fela bane se le re file pemiti fela ka thapedi ya bobedi teng re ntse re tswela pele ntate ke taba ene ke batla gore ke e hlakise ntate ha o tla ya papatsong gore a ka nnete la o bona ba sontse gore permiti ka tswa eng ka hantle o ba leua fela gore lekgotla ke le lo sheba temana haholo ene ya bosupa e reng jwale nka ba ka tshwarwa ka kwallwa toronkong gobane fela ke kentse tshebetsong tokelo yaka ga bona motho a ka tshwarelwang gore wa phela ntate ke mametse ntate monate o mokalo mosotho motle ga ntse re na le ntate tšeka re mametse mosotho motle basotho ba tlo botsa dipotso tse thata o tlo itukisa nna ga ke botsetse thata fela ka tjeno a kore nke ke kene ka gore letsatsi leo la mohwanto le lo fatona golo lengolo e be le a arohana kapa le lebelletse gore gona ka letsatsi leo a arabe kapa le lebelletse karabo ka sebopego sa mofuta ofe re tle re tsebo ya ditebe ha ebe re tla e fumana karabo ntate empa he ka nnete gobane ha ke so o bela le ka la tswaka ya morwa ntate go latela gore na mmuso wa ntate mohlompe itona go ntate matekane go batamela ditaba jang go bonolo o lepeya ha bonolo o puso e lepeyang ha bonolo go ja phutsalatso mona re ne re tswa ka maleme nka be se go hlaloseditse ka senkese gore na ke mmuso o jwa a go ebitse ka senkese kutlwe go te o predictable ntate ka di etsala tse bidile re se re tseba le yone enana ne sentse re tseba hantle taba enana re e qadile sentse re tseba a bo re a gotla ene go lo hlakola molao jwale mmuso wa ntate matekane ha o agabi ntate ha o agabi o agaba ditlatse fela ditlatse tsona o a di agaba ha o ka thoga ile short o tla agaba empa mo e le gore re botsa dipotso tsena tse re lo di botsa ke mane mo o tla utlwa ebile mohlompe itonagolo a sa reneketswa a thooletswa ka go thwe ke maitholela ga se nna mo fileng bitso leno ke balatedi ba gage ntate ke tla o etsetsa motlhala fela mohlompe itonagolo go la ba le mohwanto mona le ona o la nna tswa o se ntswa ka taelo ya lekgotla polomiti ya teng wa basebetsi ntate ntle le go mohlompe itonagolo o la ipha lebaka la o lo amoela metšhini eo e sa leng e leng teng le gale e fitlhile a kgetha gore ka tsatsi leo la tshwanelang gore a lo mamela dillo tsa basotho a kgetha o ipha lebaka gobane metšhini eno no sena meiyang o na ka nna a e amoela beke e tlatlamang o gala le teng metšhini eo metšhini eno e ne le gale le teng tate e ne sa theoe sekepeng ne se re bala dikgwedi tse pedi isa boragong e fitlhile jwale ntate ha so ba gabe
ebile o ye nngwe ya diboka tsa hae tsa dipolotiki o la bantsha polelo ya hore bano ba mahanto le kgawane le bona. Jwale re se re bona hore Basotho ba kgethile mofuta wa tonakgolo o kgonang hore o ya setjhabeng ngwana o lo bua. Empa e re ha setjhaba se re rona re ya ebe ha ra hobane ha ke tsebe na ke maemong afe mo mohlomphehi tonakgolo e leng maitholela jwalo ka ha ba mo latelang ba mo reile jwalo. Ke maemong afe e le hore a ka kgona ho bua a ba etsa ditshepiso. Fela ke se ke ithutile ntate jwalo ka ke re ke mmuso o lepeyang ha bonolo. Ha ke a lebella ha kalo hore o tla ra anta botso tsona re tla disa hobane ke tokelo ya rona re le Basotho hore kgetlo sa pele e ke re mo politiki ha la etsa ditshepiso re ke re mo sale morao ka tsona rona re etsa tokelo ya rona. Ha ebe yena e le mohlomphehi tonakgolo o tla iphapanyetsa ho etsa ya hae ya ho araba ditletlebo le matshwenyeho a setjhaba, ho tla sala potso e le nngwe. O no lo etsang ofising ya bosebeletsi ha o no tseba hore ha o natse ebile ha o itshwenye ka ho araba? Haeba o tla ipha lebaka hape jwalo ka ha re se re lepile hore ha o na le mohwanto o tla nka taelo ya lekgotla o tisang matshwenyeho e seng ditlatsi, mohlomphehi tonakgolo a kampa ya hafoso a lo amohela diterekere tse 5. Mpo eno ya China e kgolo haholo ke a e leboha ntate. Ke a e leboha empa e ke ya ba re mohlang Basotho ba isang matshwenyeho a bona ya ba o kgetholwa ho lo amohelwa terekere tse 5. Ntate ka tonakgolo e kgona hore e tlo shebella metsi ha tsara ha di rotsa re di laete ebe ha ya tshwanela ho tlo matshwenyeho a Basotho o kgetha hore a iphapanyetse ona. Mme ntho eno e tla be le molaetsa ke ha ke araba potso ya fela ke a arabile a sa araba molaetsa ona o tla bo fetile. Go tla Basotho motla metsotso e le e supileng ngapele ho hora ya 10 ntate chika re khutla ditabeng ntate. Re khutlile ntate. Ntho tsa rona ntse di tsamaya hantle le wena ke a tshepa ntse di tsamaya hantle. Ke hantle ha ona mathata hona tsempe o tsebe re ya bosiu bo boholo kwana ntate re sai a letsa fela hona jwale kona re tlo go banda a go re ke go botsa potso ena la ona le party ya dipolitiki. Ha ke na party ya dipolitiki ka motsotso ona. Ka motsotso ona ka nnete le mo ne ke hlaele ke ne ke nyarele ka fumana hore ha o dile ka monyola ka nnete ka monyola ebile e ne re le ha ke ya ka jwetsa Basotho ke ra ha o sa dile ke a tsamaya ke tla monyola tja ke ne ke utlwe hore ke reellwa ka wa tseba na taba tse di jwang tate ke e nngwe ya potso ena ne nkisa ditabeng tsena tse le ke re ke na le hore ke tsoe ke bala ditaba ka nna kapo ke di mamela tse ke sa di tsebeng hobane ho latela hore na ke tla be ke bua ka taba mofuta ofeng neng ke le nasi ke kgema le moetapele wa manase nenne ho latela na tla be ke tshwere taba mofuta o jwang nenne ho latela e tla be ke tshwere wa utlwa ke amahanngwa le DC ke bone le ona makgotla a mabedi e ke dulang ke amahanngwa le ona ga wena re a tseba le DC nenne DJ ke ga wena ebile yena ya manase rata wa mangwa le tšhelete ke bela eno tse baetapele ba kile ba tshepisa merokotso re go le tsena tlaka nkile ka dula le boholo ba baetapele ba makgotla kapa ke go ke makgotla mega a re fela di-party tsa dipolitiki ena tse nkareng ke tse kgolo ke a gona nkile ka mmengwa ka o fela wa bona ba kile ba mme ba bontsha kgatlhego ya hore motho ya ka buang ditaba tloho o tlo tloha ba setho ka ntle wa tseba go jetse ntate ba bang ba benne ba ntshepise le merokotso ya ditšhelete le ditaba tse ding tse ka kgahlang motho moetapele wa manase re kile ba dula fatshe le ena ha a so mmeme hore ke be setho mokgeng wa hae ka nnete o duleng wa ka le ena nako ya dihora tse pedi le itotela fela ka ditaba tse kgolo tsa naha kore ha a so mphe tšhelete ba bang bona ba ne hlile ba re monna re ka ba ra bula briefcase wa nyakela ka mona bona na re tshwere jwale ke e bone ile ena e bileng a mangwa le tšhelete ke re ebe banna wa nna tshepisi ba bang ebe nna jwale o la chance ke ene a nka be ke inkile ha ya ntate ke o ka nnete ena e bile se
ke kgema le ena ebile ka ba go fa tšhelete o ntshetsa ka ditšhelete ke re banna ene mo o qetela yena ha e bua lo ibu bana ba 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 ne ba e buile ditlaka ba re he monna tshelela ka ba re tshelela ka monana gore o bona ntwe le gore ena e ka fetola bophelo ba ka opanya wa le ka nnete ke hona bele ke tiisetsa wena o le sebudi e ba Sotho ba mametseng putselatso ya mo Afrika gore ka nnete ke bile ba tla tseba jalo ka ne ba tsebi nkile ka ya ka lo o tshopotso le feng o monyotso le feng ke monyotso ho la polasi o lo le motho wa polasi go tsa polasi ke ne ke a tseba ha se re thata ke ne ke nka ene so ngodisi e le nketse ka re ke dile ka golo ya ntho ene so ka e ba teng semmuso empa ka nnete ke ile ka gema le bona nako e ka etsang dikgwedi tse pedi ho isa ho tse tharo ya ntate ka fumana go sa duleng na ba ka teng o tla ka ona ba ke ditaba tsa setšhaba ya ntate ke ile ka jwetsa Basotho ga ke sa hlaka ka polasing ka ba jwetsa ha o sa dule le teng ke tla ka fumana go sa dule ka monyong mme ka ha ntse re bua ka motsotso ona ka nnete ntate ke monna wa Mosotho fela a ntse a tsamaya modi ke tokelo ya ka gore yona ene ntse re lo e tseka hore Mosotho e mong le mong o na le tokelo ya ho ba karolo ya mmoka ha e lebela e se mmoka o ka thoko molao e ka ba le go tala dipolotiki e ka ba kereke e ka ba ha e lebela o utlwa gore ke batla ya mo mme ke jwetse Basotho ke re ke tla tshireletsa motho e mong tokelo ya ba le DC ke tla e tshireletsa ke re bodisi ha bo wa mo e Bosotho bo RFP ha bo wa mo e Bosotho o di bolela ka fela tsona ha e be o le polasi ha e be o le nase taba tseno ka fela ha du a mo Bosotho mme ka le la matsatsi le nna mohlomong ke tla ba karolo ya makgotlana dipolotiki mme taba eo ha ena ba ya le yona ha ba so ka ba o bitsa bo ntate ba tekana bona ha ba so ka ba re tshika to ka kwa ba tla ba iphaphita tjela bona ka nnete ba sohle straight fair tjena ba utlwile ke bona ba ntse ba tla ba iphaphita ka ditaba tse di be ke bona mona ke bona wa tseba ntate pera e shebile kwana e ntse le pera o ntse le pere tse o tla bona ga empa e fogaletse fela taba e ne ntse le pere kgwedi tsa ho feta mona na ha selemo sena sa ngwahola se lo kodumela ba ile nne batla ka ba tse go mme ka RFP anda ba se ka RFP ka ga puso ne bo mo bona ke ke mmuso nda to ba ne ba sa tla ka se aparo sa RFP ba ne ba tla ka se aparo sa makala mmuso no bona go ba tshwere ntho e tshwareang ba ne ba o tshepisa ntho na ba ne ba tshwere ntho e tshwareang ba lo emela wa tseba ntate ke santsane ke ikanetse go ba Mosotho e tla ba karolo go tehele Lesotho le latefelang Basotho kaofela ba ne ka nnete le hoja ke sena bokgoni bo bokalo modimo o sa tsanang ha o etse ka gore ke ntse ke na le bokgoni ba go beya papa e ntekaneng le bana ba ka tafoleng jwale ka lona lebaka leo fela ha ke so fumane le o jang ka lakatsa bona motho a sa lakatseng ta ha ke so fumane ho hlokahala di dilemong tse ke leng ho tsona gore nka rekisa moya wa ka ko o rekisa ka tsa lefatshe